Yie saah, wuov nyei dorc Meix, Meix Seng, yie heuc Nyaam, beiv heuc dorc, beiv ninh bun lai yie naaiv. Yie mingh hoqc mienh nzaangc nor, mingh hoqc gorqv lai yaac duqv nyanc naaiv. Ninh heuc yie zouv caux naaiv samv janx nor, dungz nyei ga'sie mbuoqc. O, se gauh kungx kouv. Kuv sutv naaiv im im nor. Mbuo mienh nzaangc naaic aqc daic aqv. O naaic ninh mbuo heuc u, zuqc o u naaic mbuo heuc o naaic. Yie hoqc taux ih hnangv mv haih mingh hoqc gorngv nqorngv mun gorngv buatc duqv leiz nyei lorqc. Hoqc duqv yietc joux waac, yaac aengx hoqc aengx duqv lai nyanc. Laengz zingh Tin-Hungh. Duqv nyanc naaiv kuv kuv nyei. Da'lomh mbuo daaih caux yie nyanc kuv kuv oc. Kuv sutv naaiv, nyanc kuv kuv sutv. Thank you. Bye bye. Yummy.